Sa mga pangenot na bareta, lampas 400,000 pesos na kantidad nin illegal na droga na recover sa Camarines Norte. Pigtutukdong operator nin drug den asin duwa pang persona arestado sa Camarines Sur. Tricycle driver gadan kan pagbabadilon sa Camarines Sur. Magagum gadan kan makasalpok sa kasabat na van an piglulunadang motorsiklo sa ginubatan. Asin Department of Agriculture padagusan pananaon and fertilizer discount voucher. Maray na hapon, Biyernes, Marso 3, taong 2023. Uninan mga baretang Tatak, Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Lampas 400,000 pesos na kantidad nin illegal na droga na kumpiskar sa magkasuway na operasyon sa Camarines Norte. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Dain na nakapalagpas sa ikinasar na bypass operation kang Daet Municipal Police Station sa pangingenot ni Police Lieutenant Colonel Arnel De Jesus asin kang PNP Drug Enforcement Group Camarines Norte. Ang 41 anyos na target kang operatiba na pigkukonsiderang high value individual kan Barangay Bulhaw, Labo, Camarines Norte. Pasado alas 6 kasubanggi, kang ikasarang operasyon sa Sarong Hotel sa Purok 1 Barangay Kamambugan, Daet. Nakumpiskar sa sospek ang medium asin large plastic sachet na may laog na pigtutubudang shabu, asin may gabat na 50 gramo o may street value na 345,000 pesos. Ito ay parang mga bagong identified base doon sa mga nakukuha naming impormasyon doon sa mga naunang nahuli. So matagal na namin itong minomonitor kasi medyo mailap nga po sila dahil ayaw nilang makipag face-to-face ng transaction. So mga ginagawa kasi ng mga ito is yung iiwan na lang sa isang tabi tapos pupuntahan na lang ng kukuha. Apwera sa droga, nakumpiskar pa sa posisyon kan sospek ang sarong 500 peso bill na bypass money, asin apat na pidasong 1,000 peso bill na ginamit man na budel money. Sa kanila kasi pag pangmalakihan, mahirap makipag-meet sa kanila sa through by bus dahil ang estilo nila ngayon is upgraded na rin. Ginagawa na ang transaction through through payment of GCash o sa other payment store na ang transaction. Sa Banwa naman kang Jose Panganiban sa parehong probinsya. Arestado man ang 6 na persona sa ikinasar na bypass operation sa Purok 5 Barangay Luklukan Sur, pasado alas 10 ng banggi kang Miyerkules. Sa impormasyon, matapos ang naging transaksyon kang pusher buyer sa saro sa mga sospek, tulos man na nagkondukta ng search warrant ang operatiba na nagresulta sa pagkakaaresto kang ka-live-in partner kang sospek. Mantang naaktuan naman ang 4 na iba pa na nagsasagibo ng pot session sa laog mismo kang residensya kang sospek. Nakuha sa posisyon kan mga sospek ang tulong medium size na plastic sachet na may laog na pigtutubudang shabu. 12 pidaso pa ning plastic sachet na may laog man na pigtutubudang shabu na pigkakarkulong nasa 15 gramo asin nagkakantidad 102,000 pesos. Na ang kapulisan ay dahil po nagpupundo sa kampanya laban sa pinagbabawal na droga. Tandaan ka po na ang droga, ang saro siya nakakaraot sa kinabukasan ng kasatuyang mga kaakian. So kita po, habang kita ay ining mga autoridad, nakaiba mi ang PDEA, as in yung different unit ng PNP, ay nagkakasararo para po mabawasan ining nagkakalat na illegal na droga. As in, na makabiktima pa ni mga inosente. Sa presente, nasa kustodiya na kang otoridad ang mga nakumpiskar na illegal na droga asin non-drug items, kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, ang kakampang kang mga sospek. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Nomer Corporal. Pigtutok dong operator nin drug den asin duwa pa kaining pag-iriba arestado sa operasyon sa Camarines Sur. Detalye sa report ni Carmelo Balya.
Sinakyada kan pinagsararong puwersa kan PDEA Camarines Sur asin Tigaon Municipal Police Station ang sarong drug den sa barangay Gubat, Tigaon, Camarines Sur alas 6:45 kasubanggi, Marso 2. Sa impormasyon, a puwersa 42 anyos na pigtutok dong tagsadiri kan drug den, arestado magin ang duwa pa kaining pag-iriba, mantang nakadulag naman ang saro pang sospek. Nakuha sa posisyon kan mga sospek ang siyam na silyadong plastic sachet na may laog nin pigtutubod ang shabu na pigkakarkulong nasa 136,000 pesos ang kantidad. Bali po, naka-watchlist na po ini ang PDEA. Tapos, bali po sa samuyang pagmamanman, na ini po talaga positibo na talagang nagagamit as nagpapabakal sindakan pinagbabawal na droga. Kaya nga kan magkaigwanan ng pagkataon ang PDEA, pinagsaro na po ang puwersa kan nagipag-coordinate kita sa probinsya, hindi po sa istasyon Kantigaon na iba pang mga pag-iribatang kapulisan na tanganing redo na ini nasabi ng drug din na ini sa Barangay Gubat. Mientras tanto, arestado man sa ginibong bypass operation kan Station Drug Enforcement Unit Police Station 2 asin 6, CMFC Intel Operatives asin City Intelligence Unit, Naga City Police Office. Ang singer-komedya na si Romeo Verano Jr. E. Flores o alias Trixie, alas 3:50 kan Marso 1 sa Zone 1, Barangay Balatas, Naga City. Nakuha sa posisyon ni Trixie ang sarong plastic sachet na may laog din pigtutubod ang shabu na nasa 0.6 gramo ang gabat as nagkakantidad 4,080 pesos na pigpabakal sa nakatransaksyon na pusher buyer. Sa presente, nasa kustodiya ng otoridad ang mga nakumpiskar na iligal na droga. Nahahampang naman sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga suspetsado. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia. Lolo, gadan kan mahulog sa kanal sa Catanduanes. Detalye sa report ni Ann Imperial. Dead on arrival ang 61 anyos na si Larry Posada kan Barangay Libo, Bato, Catanduanes. Kasubanggi, Marso 2, kan mahulog kaya ang biktima sa imburnal sakop ka nasabing lugar. Huring nahiling ang biktima na naglalakaw pa uli sa saindang residensya. Alas 11 ninbanggi kan parehong aldaw, nahiling kan mga nag-aaraging residente ang biktima na nasa laog na kan bukas na imburnal. Uli na yun, paparibod na yun, sabi din dito may paparibod na yun. And then, yun, habang naglalakaw yun dumating siya na last na nahiling na paparibod na siya. Tapos, na-discover lang yun so iba man duman ng mga tao na nandun, nagihan, na maburuban wigdan yung banggi. Pagka agihan din yun ina-report na din sa kapitan. Din sa kapitan, nag-report naman sa pulis. Sigun pa kay Tabo, basado sa ginibong eksaminasyon kan attending physician ni Posada, hypoxemia secondary to drowning ang ikinagadan kan biktima. Ayun po mama, nangangaputan kita sa publiko, lalo na wajan sige po ang oraroran, siyempre mahanlas po ang tatay mga agyan, lalo na sa mga entero barangay na kunting ingat lang pag nag-uuli ng mataaning banggi. Tapos sa rumpa nga rin, sige oran, tapos medyo matiklong talaga ang panahon. Kasi sa barangay baga, ang may mga ilaw lang talaga, yung mga major roads. Kaya nangangaputan mo kita na sana mag-ingat-ingat din. Ingatan tang sa derita na di kita mabiktima di kung ano pa man di sa tuyang barangay mismo. Sa ngunyan, nakapatente nasa sa indang residensya ang biktima. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Ann Imperial, Bicol University Inter. Tricycle driver gadan kan pagbabadilon sa Camarines Sur. Asin magagum gadan kan makasalpok sa van ang piglulunadang motorsiklo. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun.
It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan. Sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan Ako Bicol Online TV. Tricycle driver gadan kan pagbabadilon sa Camarines Sur. Duwang sospek na tulos na duminulag lunad nin motorsiklo padagos na pigahanap. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Daina uminabot pambuhay sa ospital ang 47 anyos sa tricycle driver kan Barangay La Opinion na Buwa, Camarines Sur. Kan pagbabadilunin riding in tandem alas 7:20 nin Banggi kan Miyerkules, Marso 1. Sigon kay Police Major Maria Victoria Abalaing, tagapagtaram kan Camarines Sur Police Provincial Office, mantang nakatindog ang biktima sa gilid tinampo sakop ka nasabit na barangay, niranihan inikan mga suspetsado asin pinagbabadil. Matapos ang pambabadil, tulos man na duminulag ang mga daipa na bibistong kagibo. Sila po mismo doon yung investigator on case. Sila na po yung nakikipag-usap kung sino man po yung ano po yung possible motive dito, still to be determined po, sir. Hastangon yan, daipa direktang masabi kan otoridad ang motibo sa krimen. Alagad igwa naman da sindang nahihiling na mga anggulo na posibleng makapagtukdo sa mga kagibo. Nananawagan po yung ating kapulisan kung sino man po yung nakakita, kung sino naka-identify po nung dalawang suspect, makipag-ugnayan lang po sa ating sa Nabua Municipal Police Station, and rest assured po na yung inyong identity is will not be disclosed po. Sa ngunyan, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Mag-agom gadan kan makasalpok sa kasabat na van an piglulunadang motorsiklo sa ginubatan. Detalye sa report ni Nomar Corporal. Gada ng 27 anyos na si Kiefer Dansen Valencia, asin ng 25 anyos kaaning esposa na si Tony Grace kan Barangay Banaw, Ginubatan, Albay. Matapos na makabangga ang pigmamanayong motorsiklo sa kasabat na van, mag-alas 11 kasubanggi sa parehong lugar. Sigun kay Police Staff Sergeant Leven Magnata, kang Ginubatan Municipal Police Station, gikan ang mag-agum sa sentro kang Ginubatan, asin pauli na kuta sa sendang residensya. Mantang pigbabaybay ang lugar kang pinangyarihan, naokupar ka mga biktima ang ibong na linya asin day na reparo ang papaabot na van na nagresulta sa nasambit na diskwido. Itong vehicle 1, nag-signal light pakadto sa left kang shoulder sa tinampo. Pero ning accidentally na-hit bump siya kay itong kasabatan niya na itong vehicle to na van. Hanggang sa katapil siya duman sa motor, tapos nakatalsik daw ito na mag-agum. Mailing pa sa inutan na porsyon kan van na ini ang winalat na danyos kang nangyaring aksidente kasubanggi. Kung sa indigdi sa parting ini buminangga ang piglulunadang motorsiklo kan mag-agum na naidara pa man kuta sa ospital, alagad pigdeklarang dead on arrival.
Depensa naman kang 27 anyos na driver kang van na si Marlon de la Cruz Velasco. Maluway man sa nadaang sa iyang padalagan, nataraka na sa nada siya kang kaunong kang kasabat na motorsiklo ang sa iyang linya, na binalo niya pamangkutang likayan, alagad na uli manggiraray sa disgrasya. Nung palapit na ako sa 10-wheeler sa truck, tapos yung yung motor, bigla dumikit sa truck sa puwet. Ngayon, nung pagpasok ko, panay namin ng 10-wheeler, nagkasalubong kami, tapos yung motor naman, bigla pumasok pa kaliwa. Tumawid ng kalsada. Tapos ako, ginawan ko naman ng paraan, umilag naman ako, pero di ko pa rin kinaya kasi kung pinilit ko na umilag talaga, ako sana yung madadali ng 10-wheeler. Ako sana yung tatama doon. Ang lugar kaya po ito sa duman nangyari sa may Barangay Banaw, blind curve po ito. Tapos madulom siya. Kaya tapos itong lugar po ito, halos dako naman po ito ng aksidente. Prone to accident naman siya. Naampang si Velasco sa kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide and damage to property. Nakapatente naman ang bangkay kang mag-agum sa Sindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Department of Agriculture padabo sa pananaon in fertilizer discount voucher. Paano ang pag-aprobichar kan programa aramon ta sa istorya? Ni Carmelo Balya. Nagpapadago sa Stangunyan ang pananaon in fertilizer discount voucher kan Department of Agriculture sa bilog na rehiyon. Sigun sa ahensya, 376 milyon pesos ang total na budget na ipig-alokar kan gobyerno para sa nasabing programa sa 56,998 hektaryang tanumanin paroy sa Albay, Masbate, asin Sorsogon. Sa Albay, 165.7 milyon ang pig-alokar na pondo para sa 25,616 hektaryang tanumanin paroy. Naglangtaw na po itong ating fertilizer discount voucher na binibigay per farmer. Kung dati 1,131 pesos per hectare para sa inbred na tinanim and 2,262 per hectare para naman sa hybrid. Ngayon po pareho na lang kahit inbred o hybrid ang tinanim, ang ibinibigay sa farmer ay 6,600 pesos per hectare per farmer. Maximum of 2 hectares. Ang benepisyaryo, anas man miyembro kan Registry System for the Basic Sectors in Agriculture o RSBSA as nakapagtanom nin paroy poon kan Setyembre 16 kan nagtalikod na taon sundo Marso 15. Oo, duman po sa mga naging benepisyaryo, siguro magpagpadagos lang po sinda sa pagsubaybay sa mga programa kang DA through the Municipal Agricultural Offices. Ninhulitadig, ngunyan pong 2023, mas dakol pa pong mga programa ang inilatag po sa mga farmer and mas pinadakula pa po. Pinuunan ang programa kan nakaagi pang taon kung sa inpig-oopreser ini kan ahensya tuyong tag-uran asin tag-init na obhetong makapagtaong asistensya sa mga paraoma na apektadong maray kan pagmahal sa presyo kan mga abuno. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Asin yan ang katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat asin happy weekend!